No tšau! Jalou, šalou! Ma unustasin selle. Ma olen Scotti juures ja unustasin oma tripodi koju, nii et ma siin üritan siin balansseerida oma telefoni raamatute kuhja peal. Aga jah, ma olen siin selles kohas jälle. La Florida, mis on sihuke mõnusam, vaiksem, privaatsem koht, rohkem džungli lähedasem. Et ma ise elan nüüd rohkem seal Dinamastes, mis on nagu rohkem nagu sihuke kogukond, külakene, kus on nagu rohkem inimesi ümber. Et siin peaks olema rohkem loodust kuulata ja muidugi Scotti ka kuulata. Aga nüüd, ma siin eelmine kord, peale eelmist korda, ma loodan, et üldse ongi mind kuulda, sest et mikrofon on nüüd natukene nagu seal raamatu kuhja peal, ehk on kuulda. Eelmine kord ma, peale eelmist korda ma tegin väikse siukse, nagu panin küsimuse sinna siia samasse lehele, et millisel teemal võiks teha. Üks soovitus tuli läbi gruppi, energiajuhanduste gruppi, aga enne seda, kui see soovitus tuli, ma tegin, mõtlesin, et ma teen siis siuksed ajutised kaardid, võib-olla ma kunagi teen nad siukseks ilusaks või ma ei tea, kasutan mingeid muid kaarte. Eelmine kord ma kasutasin neid raha ja looga külgetõmbeseaduse kaarte. Aga jah, ma tegin siuksed lihtsad, siuksed, need on nagu stickerite, need klepsude tagumised pooled, mida ma kasutan nükkesteks ajutisteks paberiteks, et tšau, Ülvi! Siis ma nagu tegin sellised lihtsalt, et millisel teemal võiks täna teha, et vaatame, mis moodi välja tuleb kergus, heaolu, võimalused, õnnelikkus, küllus, harmoonia, rahu, raha, siis see on rahu, mul on raha ka, loovus, teadlikkus, rõõm, raha, kergus, heaolu. Siia see oligi vist kõik juba. Jah, et nagu ma segan nad niimoodi ära ja võtan siit ühe selle kaardi. Ja siis on hea, kui kuuleb. Mul on oma emotsionaalsed kommid ka kaasas, nii et küsima number 1-55. Ja kui sa siin minuga eetris oled, huvitav, mul näitab 0 vaatajat. Ja ma tean, et Ulvi on siin. Väga huvitav. Et siis ma ütlen sulle kohe, kui sa hiljem küsid, siis ma saadan sulle sõnumi. Nii. Et ma siis siin teen siin siukse väikse susservusseri. Mina vaatan ainult tagumisi pooli. Vaataks üldse mujale. Või paneks üldse silmad kinni ja võtaksid ühe selle näiteks. Mis meil tuli? Heaolu! Mis on tegelikult nende kõikide enamus, nende teiste energiate, mida me soovime. Kui me soovime raha, siis mida me soovime? Miks me soovime raha? Et meil oleks hea. Täna on siis heaolu teema. Heaolu teemal teeme energiajoonduse. Nii, ja Ulvi ütles 49. Ma ütlen selle ära ja siis hakkame pihta, mis siin enam pikalt lobiseda. Et heaolu teema, et kuidas see siis on, kui me tunneme, et kõik on hästi, et nagu tõsis nagu selline heaolu tunne on enda sees. Nii, 49 on Mirjamilt. No, vabandust, eesti keeles. Võtame ikka eesti keeles. Võiksin kohe ingliskeelse juurde. 49 on Küllilt. Külli kirjutas, enda kannatamapanek on ülim lollus. Teistele kannatuste tekitamine on ülim julmus. Et selline number. Täh, Ulvi. Mina ei ole 0, mina ole 1, no jah, no on ju. 1, ei näe mitte ühtegi, võibolla isegi rohkem inimesi vaatab mind. Aga hakkame siis pihta, heaolu. Ma nüüd võtan telefoni rohkem enda ligi, et siis, kuule, näe, nüüd ma näen, et on üks vaataja, võibolla siis keegi tuli juurde. Et hakkame siis hingama sügavamalt ja pehmemalt. Leian tal mugav asend ja kas sul on oma jook kaasas, vesi, näiteks klaaspudelis või noh, minul on see kord termoses, siuke nagu veepudel termos. Ja siis kui see on sinu lähedal, siis kui me teeme seda energiajuhandust, siis nagu see vesi ka mäletab seda nii, et hiljem kui sa seda sisse jood, siis, no näed, Ulvi soovis kui hea on.
siis nagu selle veega koos me hingame seda sisse. Oi, Garfield tuli siia minu juurde. Tere, Garfield! Tale väga ei meeldis üles olla, nii et ma ei saa teda näidata, aga hakkame siis pihta. Nii siis, Lea, me oleme ka vasent. Ja hakkame hingama sügavamalt ja pehmemalt. Mutan telefoni siia enda juurde. Paneme siia teisele poole näitama. Näitan teile natukene siin loodust. Nii, hingame sügavamalt sisse ja välja. Ja igakord välja hingates lõdvestume järjest sügavamalt. Kogu meie keha muutub järjest pehmemaks ja mõnusamaks. Raskemaks vajume selle tooli või kus me oleme voodi või mille peal me oleme. Vajume nagu tunneme, kuidas meie keha vajub selle sisse. Saame nagu üheks. Lihtsalt lubame endal täielikult lõdvestada selle tunde sisse. Ja sisse hingates, hingame sisse heaolu. Milline see energia on? Mis tunne sellega koos meie kehas tekib, kui me hingame sisse heaolu? Ja välja hingates lõdvestame selle olemise sisse ja laseme selle heaolu igale poole oma kehas ringlema. Niimoodi mõnusalt ja voolamisest. Ja samamoodi laseme kasvada oma energeetilistel juurtel maa sisse, maa südamesse, maa armastavasse südamesse. Ja võtame selle armastuse seal tagasi enda kehasse. Ja meie südamest voolab see, iga südametuksega voolab see meie kehadesse laiali, see mõnus armastus, kõike aktsepteeriv. Kõike andestav, kõigest aru saav armastus. Ja koos selle heaoluga ringleb see meie sees. Järjest mõnusamaks ja pehmemaks muutub kogu olemine. Tunnetame armastust, tunnetame heaolu. Ringlemas meie sees. Hingame heaolu sisse, võtame armastust läbi oma juurte. Ja laseme sellele enda kehasse settida. Ja hakkame koos selle tundega avarduma. Lihtsalt kujutame ette, kuidas see tunne meie sees, see heaolu tunne meie sees, kuidas ta kasvab suuremaks ja suuremaks. Ja tuleb kasvab meist välja. Meie siis välja, nii et see on meie ümber. Ja see on meie sees. Ja meie hakkame ka koos selle tundega avarduma. Igas suunas avardume aina suuremaks ja suuremaks. Kaugemale ja kaugemale. Kuidas see siis on? Heaolu. Kuidas on olla? Kuidas on elada heaolu tundega? Mida see loob meie ellu? Ja milline inspiratiivne, inspireeriv olemus me siis oleme, kui me oleme heaolu? Kuidas on olla heaolu? Kuidas on seda tunnet avardada? Kas suunas? Nii et see puudutab kõiki meie ümber. Kõike ja kõiki. Kõike, mis on meie ümber. Kõik saavad osa sellest tundest. Heaolu, kasvav, avarduv heaolu.
Kuidas see siis on? Lihtsalt lubame endal seda tunda. Võib-olla meile tekivad mingisugused kujutluspildid, pildid meie elust. Kuidas see siis on, kui me elame heaolu elu? Heaolu elu. Me tõesti oleme rahul oma eluga, me oleme õnnelikud. Meil on palju anda ja me võtame kõike head vastu, mida me alati oleme soovinud. Ja võib-olla ei ole lubanud endal vastu võtta enne. Kuidas see siis on, kui me oleme selles lubamises? Kõigega, mida me oleme soovinud. Kõike vastu võtta. Ja siis kõik see, mis tahab meist välja minna, mis tegelikult oleks nii panustav kõikidele inimestele meie ümber, kui me lihtsalt lubaksime endal olla meie ise, meie enda õnnelikud minad. Kuidas see siis on, kui inspireeriv see siis saab teiste jaoks olla? Võib-olla me ei saa sellest isega aru, kes me päriselt võiksime olla. Võib-olla me teame, kes me oleme. Nüüd lubame endal seda tunda. Me oleme inspireerivad, energeetilised, heaolud. Ja mis kiirgavad seda välja igale poole meie ümber. Ja me võtame seda jälle vastu, jälle ja jälle. Ja see ringleb läbi meie. Me oleme seda nii täis, et see voolab üle. Ja koos meie essentsiga, meie olemusega voolab see välja teistele, kes selles saavad omakorda panustada. Tunnetame seda tänulikust. Tunnetame seda väge, tunnetame seda mõnusat olemist. Heaolu tunne meie sees, meie ümber. Tuleb meieni alati tagasi igalt poolt ja voolab meist alati välja igale poole ja kõigile, kes seda meie ümber vajab. Lihtsalt lubame endal lõdvestada selle olemise sisse. Ja mida see veel loob? Ja mis nüüd veel võimalik on? Nüüd, praegu, sellega, et ma valin seda tunda, loon ma midagi täiesti uut oma ellu ja sellega ka kõikide teiste ellu, kes mind ümbritsevad. Iga meie valik mõjutab meie enda elu. Kõikide elu, kes on meie ümber. Kogu universum panustab sellest, kui mina valin enda heaolu, enda õnnelikkuse. Kuidas see siis on? Kuidas on olla täielikus joonduses ise enda heaoluga. Igal hetkel. Oleme koos ise enda heaoluga. Kõike, mida me soovime kogeda. Ja mida see veel loob? Aitäh.
võtame veel mõned hetked selle hetkega koos avardumiseks. Ja kui oleme valmis omas tempas, võtame selle energia, kogume selle energia pea peale, enda pea peale kokku ja laseme sellel kontsentreeruda endasse, salvestada ise endasse ja see enda olemusse oma energiakehasse. Kõikidesse energiakehadesse, oma füüsilisse kehasse, emotsionaalsesse kehasse ja mentaalsesse kehasse. Ja teeme paar korda veel. Kogume selle kõik, kogu selle energia enda pea peale, pea kohale ja laseme sellele sambana nii-öelda saada osaks meist. See on nüüd osa meist ja meie olemusest, meie heaolu. Laseme sellel pealaest jalad alla nii meid täita. Tunneme seda nagu lõplikku tunnet. Kui sul ei ole sellist täielikku maandumistunnet veel, siis teeme ühe korra veel. Tõmbame kogu selle energia, mida me kõike, mida me avardasime pea peale kokku. Ja laseme selle. Hangeda ise endasse, täita meid üleni ja läbi meie juurtega jõuda maa südamesse tagasi. Aitäh, ema maa. Tunnetame veel seda ühendust temaga. Ja tõmbame, kui oleme valmis, tõmbame juured rahulikult tasapisi tagasi. Tunneme seda täielikku taas oma kehas olemist. Aha, nüüd on aeg teda sügada. Aeg poi teha, jah. Okei, teeme kisule poi. Kassid on ju nii. Kassid on imelised. Nad kõnnivad kahe maailma vahel. Mina näiteks, mul on olnud selle sama Garfieldiga siin hetki, kus nagu tema silmad, nagu läbi tema silmade, nagu ta viib mind sellesse sellisesse nagu teise poolde, spirituaalsesse, vaimsesse olemisse, mis on nagu väga, väga sellise huvitav kogemus. Ma ei tea, kas teist kellelgi on veel olnud sellist kogemust oma kassidega või teiste kassidega enda ümber. Aitäh, Ulvi! Proovin, ma proovin nüüd jah olla jätkuvalt, siis iga pühapäeval teeme läbi ühe pühapäeva pühitsuse. Ma loodan, et internet ka ilusti pidas vastu, sest Scotti internet tegelikult on siin nagu nüüd aeglasem, kui ta enne oli. Me küll ülitasime kõikidel muudel nendel vidinatel interneti välja, et mul oleks rohkem siin. Nii et loodetavasti tuli ilusti kõik läbi. Et ja see oli siis heaolu teemal. Ma ei tea, kas ma nüüd jätkan selle teemaga, võite mulle siia kommentaaridesse panna, mis te nagu arvate, et võiks teha, et kas teeme niimoodi, et ma teen üksed kaarte, võibolla proovin nad ilusamaks teha välja printida ja niimoodi, või siis lihtsalt lasen pakkuda ja nagu küsida või siis vaatame, mis lihtsalt üles tuleb. Ununes. Mis asi ununes? Ma ei saanud aru. Ma olen ju nüüd natukene kaugemale juba jõudnud oma jutuga. Ulvi ütles, et ununes. Nii, aga olgu. Ilusad päeva teile kõigile, õigemini õhtud sinna. Või noh, millal iganes sa seda vaatad. Ja kiisud on parimad.
et järgmise pühapäeva, nii kui ma siin vahepeal midagi veel ei hakka tegema. Ma tegelikult näen, ma näen, et mul on kolm vaatajad. Oh, vaata, kui huvitav. Nii kaua, kui ma veel mulisin, ma natukene mulisin veel. Võite oma numbrit küsida 1:55. Kui ma praegu ei näe, siis pärast hiljem ma saadan sõnumitesse. Mis ma tahtsin öelda? Miks ma ei ole vahepeal midagi teinud? Sest ma olen oma selle kohaliku äriga siin väga-väga kiire olnud. Ma täitsa ma tundsin lõpuks nagu isegi nagu vastupanu juba. Eemne kord, kui ma tegin mahla. Ma tegelikult pean homme veel ühe korda tegema, aga ma teen väikse selle koguse. Et ühesõnaga ma tunnen siin, et ma tahaks nagu selle tootmisprojekti, ehk siis mahla tegemine, et ma tahaksin selle kellelegi teisele anda. Ja see on see sama lubamises olemine. Ja tegelikult ma olen neid äriraamatuid kuulanud viimasel hästi palju. Seal kõik, kes natukene midagi teavad, räägivad sellest, et meil on vaja anda ära mingisugune osa oma, millest, mida me teeme, selleks, et nagu saaks, et oleks energia, et teha midagi uut, midagi sellist, mis nagu tegelikult panustaks jälle kõikidele teistele, et tegelikult on, ma olen tähele pannud ka, et nagu äri maailmas või üleüldse nagu normaalses maailmas siis ütleme nii, inimesed arvad, et nad peavad töötama, kõvasti töötamine on nagu oluline, aga mis siis, kui tegelikult on oluline ununes öelda, et on oluline just see, et me hoolitseksime ise enda, nagu just praegu tegime selle heaolu, selle energia joonduse, et meil on hea, kui me tunneme, et me ei taha enam seda tööd teha, aga me teeme seda sellest, et peab, siis see ei ole ju heaolu, et meil on vaja õppida tegelikult küsima seda, mida me tahame, nagu lubada endal küsida seda, mida me tahame. Ja ma nüüd vaikselt jah, liigungi selle poole, ma nüüd hakkangi oma need tšikad, kes mul siin, tšika on siis tüdrukaga öeldakse nagu siis kõikide tüdrukute kohta siin Costa Ricas. Nemad mind aitavad kaks tüdrukat, ma nüüd õpetan nad välja, et nemad teevad ise, et alguses ma isegi mõtlesin, ma saan nagu anda nendele kogu tootmisprojekti, ehk siis ma viin kõik oma, need ananassid, kõik asja, mis mul nagu mahlas on, et viin nende juurde ja nemad teevad, aga siis ma hakkasin mõtlema, see on liiga palju. Et nagu ma pean neil külmkapi ka viima, võibolla isegi selle, ma ossin ju uue selle sügavkülma ka, et see on liiga palju, et ma ei tea, nii ei saa ikka, ja otsusin ikka, okei, las siis olla praegu minu juures ja võibolla siis kunagi tulevikus ma saan näiteks rentida välja mingisuguse köögi, kus on siis nagu ligipääs, see oleks, tegelikult on niiku nii, mu tulevikus on vaja seda, kui ma tahan minna legaalseks, praegu ma olen ikka veel alla selle, lihtsalt niimoodi teen oma ettevaikse põlve otsas nii-öelda. Aga et ma lubasin endal küsida seda, et ma annan osa, ma teen, ma enam ei tee, ma õpin nagu, ma loen seda Ulvi seda. Jaa, õpi delegreerima tööta. Teepselt nii ongi, et ma nagu Scottiga on mul siin, ma räägin Scottile ka seda samal ajal, tema veel ei luba. Aga ma nüüd, mul on vähemalt olnud juba tšikad abiks tegemis ja nüüd ma tahan anda selle nendele täielikult, et mina üldse ei teegi. Et mida see veel loob, on ju. Ja juba mul on rohkem energiat. Ja juba tänu sellele, et ma võtsin omale mini puhkuse siin üks teisipäev lihtsalt turule ei läinud, see tähendab, et ma ei pidanud ühte korda mahla tegema. Juba see andis mulle nii palju energiat, et mul hakkasid jälle mahlad jooksma nii-öelda, et igasugused huvitavad ideed tulevad. Et jah, ma tahan sind ka julgustama teha seda. Teha selliseid, olla lubamises ise enda soovidega, olla lubamises enda heaoluga, lubada headel asjadel endasse jõuda. Küsime, me ju saame küsida. Et see ei ole ju nii, et kui praegu ei ole, siis ei olegi. Et küsime. Universum tahab meile panustada, universum tahab, et asjad meie jaoks töötavad ja sellega, et meie küsime, asjad tulevadki meie juurde, et see on nagu nii huvitav päris, et me loome oma elu, et okei, aitab mulast järgmine pühapäev, kui mitte enne ja andke mulle teada, kas teile meeldib see süsteem, et ma siin valin ühe kaardi ja siis sellel teemal teeme energiajoontuse või meeldib teile endale nagu valida, välja mõelda, pakkuda mulle. Et, oot nii. Tšau!